Alipo anthu ena amaona ngati akakhala kuti apeza ndalama amaona ngati mulungu kulibe. Ndi uchisiru weniweni kumaganiza kuti mulungu kulibe, kumapanga zoyerekedwa ndi ndalamaso zokuba. Ndi uchisiru weniweni kumaganiza choncho. Ndafuna ndinene pano kuti aliponso ena zisiru zina za mchipani cha MCP zimene zabayiba ndalama nthawi imeneyi, imene zalemeramu, imene zakulira mimba masiku amenewa, akumaona ngati Amalawi ndi zisiru kwambiri. Kumaona Amalawi osauka ngati iwowo ayandikana ndi mulungu kuposa anthu osaukawo. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti ziko lino lapansi palibepo chinsisi, ndipo china chilichonse chochitika mulungu amachiona. Izi zachitika zulo ku NFRA zikuyenera kuti zisegule maso ainu makamaka MCP amene mukumaona ngati inu ndinu osogola kwambiri kuposa mulungu. China chilichonse chimene mukuchichita mulungu akuchiona, ndipo musaone ngati ndinu madolo. Muzifunse mafunso kunena kuti kodi chimene chikuchitika ndi chani. Every move imene ikuchitika za chinsisi zonse zimene ife tikuchita zikumaululika, chikuchitika ndi chani. Muzifunse mafunso ngati amenewo, muziwe kunena kuti prophet wina Sabawo adanenapo kunena kuti ulamuliro wa Chakwera mulungu adauchita reject. Ndipo mutafuna mutapanga motani, mutakakamiza motani, koma mulungu anachita reject ulamuliro umenewu. That is why china chilichonse kaya mube ndalama zikuziwika, kaya mubere mavoti zikuziwika, mukakonza ma 5 kgs aufa kuti muzikapereka kwa anthu zikuziwika, zogula mavoti zikuziwika, zogula chanzika zikuziwika, china chilichonse chikuziwika. Muzifunse mafunso amene wakuti kodi zimenezi zikuchitika chifukwa chani. Mulungu ndi woopsa kwambiri. Komanso zimene zachitika zulozi ku NFRA kumene kwapezeka ma ID wochuluka kwambiri, zikuyeneranso zisegule maso inuyo anthu osusa, zipani zosusa zonse muno Malawi. Komanso ifeyo Amalawi akufuna kwabwino kunena kuti pali zochitika za chinyengo zambiri zimene zikuchitika, zimene mwaona zija ndi pang'ono kuli zambiri zimene zikuchitika. Ndicho linga kuti ulamuliro umene mulungu wawo uchita reject ubwerereso pampando. Koma ndi soka lalikulu kwambiri kunena kuti ulamuliro umene uzabwerereso pampando, chifukwa azaona mikwingwirima, azaona zoopsa zimene sanazionepo pa moyo wawo wonse, ndipo azachita regret kwambiri. Ndipo ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti mukapitirira ndi khalidwe lanu limeneli lofuna kuwatenga Amalawi ngati zisiru, kumapusisa Amalawi, kuwakakamiza Amalawi kuti inuyo mukhalebe pampando, Amalawi asakukufunani, ambiri inu mufa. Ndipo ndikusimikizireni mulungu wacha amene ndimamuziwa ine akukanthani, akubandulani. Mulungu wacha amene ndikumuziwa ine, mulungu amene ndikumuziwa ine even anamutumapo mwana wache ndikukatibula anthu muchalichi, ndikukakhudumula anthu muchalichi, ndikukalambwaza anthu muchalichi akupanga zopusa. Iniyonso inu Achakwera ndi ma ministers yanu ndi anthu anu onse amene mmacha kuti ma activist muphedwa, ndipo muona mkwiyo wa mulungu akukanthani, akutembenukirani, mupanika. Chiseko chimene timanena ija kuti chiseko chakupanani, apa sapano pafika pa zipi ya palisani ndi imene yakupanani. Zipi ikapana olokuti upite kusogolo ndi peni yoopsa, kupitaso mbuyo ndi peni yoopsa. Munayenera kumapanga zinthu zanu with caution. Choncho musanamizidwe Amalawi, izi ndi zisiru. Kutero kwabwera ndi ma statement osiyana monga amene mwaamvera zulo lija kumanena kuti kumene kuku akunali malo amene timasungirako ma ID. Inu zisiru kwambiri. Kodi kumene kuja ngati mmasungirako ma ID ngati kunali ku warehouse, ndiyena nga matebulo aja amafunako chani, mipando ija imafunako chani, popeza kumene kuja kumachita kuoneka kuti anthu akugwirako ntchito. Sizikutengeranso munthu wokuti anaphunzirapo science ndi akatiuze ife zofunikirazo. Aliyense olonga khale mwana wa standard 1 atangofika kumalo kumene kuja akhoza kuziwiratu kuti kunoko kukuchitika za chinyengo. Ndiye zisiru zina zikabwere ndi kumakachita justify malo anowa palibepo china chilichonse chimene chikuchitika cha chinyengo kunoko kuti kungofuna kuti tizisungirako ma ID. So pano ngati mmasungirako ma ID, bwanji mmasungirako alilongo yokha, nanga ma ID madera enawo simunasungireko bwanji?
amalawi mukuyenera musegule m'maso mwanu makamaka ino a opposition andi kumene kuchako simunangoyenera kupita iya munayenera mpiteko ndi achitetezo mukaike kwa achitetezo koma penanso mmanyenjera ngakhale ma statement aena koma adabo kuti awaso akulankhulaso mofasa chonchi kunali kubandulana basi palibepo yere yamasabakatani kung'ambana osamanyengerera anthu ye pali anthu ena chamafuna azilitenga ziko lingati ndila amayi yawo ziko lingati ndila ambu yawo ziko lingati ndila atatu awo ziko linondera Malawi ndipo aliyense ali ndi ufulu olankhula mu ziko lache aliyense ali ndi ufulu otenga nawo mbali muzochitika za ziko lache izi zikuchitika ndikuuze ni muziwe abale anga zisankho za 2025 sizisankho ndipo mukanakhala ena oganiza zisankho zimene zikanangolephereka ino a opposition muonesese kuti mutolere maumboni alipo kale mupite ku koti zisankho izizi ziyambireso kawiri tikunena pano anthu ochokera kumangochi Nsanje tingoti madera wonse amene anali mu phase 3 tikunena pano anthu ambiri kuchokera zanalitali sanalembese kupita pa center ndikumakauzidwa kuti machini athu sali buno anangoyigwira network yo ndikuyisiya kumene kuja kulilongwe kuja ndikumapanga kumene kuja ma ID kumene kuja ndiye amatheka kumene kuja ku NFRA kuja kuchinsisi kodi akanakhala kuti zimene zijaza kupanga za chilungamo akanakakhala kuthengo ngati kumene kuja ku warehouse kwa Chimanga kumene kujako kumakhala Chimanga kumasungidwa Chimanga kungasungidwe ma ID chabwino ngati akunena kuti zimene zozo ndizoona bwanji sana itane azipani nonse ndikumakachitira umboni kuti ife tikupanga kunoko ma ID tikusunga ma ID musanamizidwe ndizomvesa chisoni kwambiri kuti kuli anthu ene omenyera maufulu amene akudziwa so kunena kuti ziko lino anthu akuzunzikamo koopsa kwacha ndi ingogwesedwa mwa ujene mwa chinsisi zinthu zikudula daily anthu akuvutika ana asukulu kumakuimbira phone kumamva chisoni kuti inetu ndilibe school fees ineyo ati loans board ikungoanamiza ana mukapita ku Chansa College kumva chisoni ku Polytechnic ku Zuzu University akakhala ma private colleges ndi nyanyi mmalayi muno zinthu sizili bwino mankhwala muzipatala mulibe fetereza kulibe chakudya kulibe china chilichonse chinasokonekera chifukwa cha anthu okuba wawasamamva tikunena pano pali ma ministers ena awiri akukanganira ndalama za kuchiteze prison kutero kumaula ijaiza samuka pose chedwa pa akufuna boma limange prison ina kuchiteze tikunena pano munthu minister wina pogwirisa ntchito mphamvu zache walamula company imeneyo ya Chinese kuti ipite kusokuboma ikamangale kanene kuti zinthu zakwera ndi inflation ndiye tikufuna mutiyenjezere 11 billion imene yati ikhale pamwamba yache ya iyeyo anthu okuba muona posa chida pomba nonkangano pakati pa ministers awiri ananchidwe okhaokha onene pangati ananchidwe mimba zawo zikulu akukanganirana 11 billion akufuna kuti 11 billion yo iyenjezeredwe pa contract ya Chinese kuchiteze prison kutero koso wina akufuna so agule pa maula paja akukanganirana so ndalama zina kodi tuziko la Malawi ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri palibepo chimene chimayenda muno Malawi kupatula kuba anthu amene waandale wakutero akukhalira mboma mu kufuna kumabamo ndalama koma mulungu aje amene ndi muziwa ene akubandulani muona mulungu amene ni mulungu wazatheka bwanji ndipo sangalole kuti Amalawi azipitirizabe kusauka azipitirizabe kuvutika muziko lawo inde mbuyo mu anthu amatola na asusa kumatola na asusa koma boma ili la nyanya kwambiri kufika pa center ina kupambana panali kule apo nse wasalima kungoyima kuthamangiridwa ndi azimayi ifese mutigule chanzika chatu ifese mutugule chovotera chatu kusonyeza kuti pali za chinyengo zimene zikuchitika muno Malawi chonje ino opposition asakubwatike ni boza anthu amene ajawo agwidwa ndi mwana wa kukhonde zimene zachitika zijandikuyaluka kutamba masana anthu akuona ndeza achitikira anthu amene ajawo ndi uchisiri weni kumalankhula ma statement kumakhala ngati Amalawi sanapite ku sukulu Amalawi ndo osazindikira kumazithira mweniyo ngati kapena ziko loselino opambana ndi inuyo ndafuna ndikusimikizireni kunena kuti palitu zambiri mufase ya Malawi kutero kupamene paja mulungu akulankhula amene akuchita zimene zijazo akuchita zimene ni mulungu ndi Allah amene ojayo akulankhula something big is going to happen in Malawi ndipo mundisimikizire Malawi something very big is going to happen imene ijayo ndi matrela zichabe zachitika ku NFRA kuli simoko imene iti ichitike posa chedwa pompano simoko inu ya opposition tandipezeni ine ndikuuzeni
kuli simoko yokuti mukakangofika pamenepo kungoti pa wina azikozera azingonjenjemera yekha chifukwa ndiye akhala kuti waononga mabiliyoni. Kuli za chinyengo apwitikizi ali kuno, kuli za chinyengo simatimatiki machini ali kumeneko. Ndiye musamalire Amalawi, musanamizidwe ndi zisiru zimene zizi. Malawi munomo ndi dziko lotembereredwa limene anthu achi asogolera chamango yang'ana ndalama, koma yeti anthu akuvutika kwambiri. Ndiyetu munyatu ali nyodotu chimene ziti zichitikezo munya muzangodabwa moto uli ng'ong'ong'ong'o, usi uli wa usi muzaziwa kuti mulungu siwosewera naye. Mukapusa muzipita mmozi. Lero ndi ajatu anyamatanu mmatu maja kuti azitenga apwitika azipha anthu ayamba kukhapa na okhaokha. Tinakuwuzani kunena kuti mbewu iyi mukuzalayi ndi mbewu yopsa imene pamawa izakuvuteni, imene jandisaini yonena kuti a lot is coming, bad things are coming on your way. Muzionatu anyamatanu kupita apolisi kuti akateteze zinalephereka. Imene ijayo imachidwa kuti shobozobo. Shobozobo ndi imene muyona charagwe nde alinyodo Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TM Mabuka Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.